Prezidente RAEOA hateten, auditoria ba aviaun James kontinua la'o. Iha sesta semana ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA hala'o enkontru ho Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, hodi atualiza servisu Autoridade RAEOA nian ba xefe governu. Nune'e hafoin enkontru, jornalista GMN konfirma kona-ba progresu auditoria ba aviaun James, Prezidente RAEOA ne'e afirma prosesu kontinua la'o. Kona-ba aviaun be, aviaun Twin Otter, nia para iha ne'ebá, nia la aat ida, nia la dodok ida, nia la dodok ida, iha hela fatin iha ne'ebá, ita rai di'ak, señór Primeiru-Ministru haruka halo ona auditoria, i bainhira auditoria ne'e loos ona, ita sei buka solusaun ba atu halo uzu ba aviaun ne'e. Problema mak ne'e, to'o agora, ha'u hanesan prezidente da autoridade RAEOA nian, seidauk hatene kuitansi ne'e iha ne'ebé. Kuitansi, ita sosa tiha ona aviaun ne'e kleur tiha ona, ita selu tiha ona, mas kuitansi ida be aviaun nian ne'e, atu hatudu sé mak na'in ba aviaun ne'e, ami seidauk hetan. Entaun buat ida-ne'e maka ha'u sente katak grave uitoan. Iha momentu ne'e ami toman ema sira Kanadá ne'e halo krime, tanba sira bá apaga rejistu aviaun nian iha ita-nia aeroportu. Polísia kaer sira, aprezenta ba iha Ministériu Públiku, maibé ema sira-ne'e halai tiha, to'o agora ita la halo asaun ida. Ne'e maka ha'u sente katak tenke hatene. Ne'e la'ós ha'u-nia funsaun, ha'u auditoria konduz husi Governu Sentrál, liuhusi Ministériu das Finansas, portantu, kuandu hotu, sira sei fó rezultadu, ita hotu sei hatene. Antes ne'e, Prezidente Autoridade RAEOA mós preokupa operasaun James, tanba despeza no reseita dezde tinan 2015 to'o tinan 2024 la balansu. Daudaun ne'e, aviaun James la halo operasaun tanba konsidera aviaun refere la iha dokumentus kompra no venda. Governu Timor-Leste sosa aviaun James ho montante besik millaun 8 husi nasaun Kanadá iha tinan 2013, no hahú halo operasaun iha Timor-Leste iha tinan 2015, voou Dili, Oekusi no Suai. Benvinda Ximenes, Adérito Ximenes, GMN.